سلام الله، سلام الله يا بلادي. سلام الله يا بلادي يا أعظم اتحادي، سود عسى النعمة مديم في ذرى من شرف الأوطان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. I zahvala pripadinol jedino Allahiske tebareke ve teala. O salavati ka bičhala amare pejgamberiske Muhammediske alejhi salatu ve selam, leske porodicake, familijake, sahabijenge, hem sa okolenge so sleduinen e feja Islam dži ko paluno dive. Phralalen, amen ka dža dale ko amare hutbe, sar so vakerđam, te nabrojina o 57 grupe manuša so ka oven patime ano grobo. Znači, o Ibn Kajjim el-Dževzi, rahimahullah, vakerđa kotro 57 grupe manuša, e hajde te dikha dali amen hinam kotro akala 57 ili na hinam. Okova kurko tuj nabrojinav, bisterđum duj te vakerav. Pa ka vakera, inšallah, akava kurko. Okola, phralalen, so na potpuninen o farzija, znači na keren o farzija e Allahiske tebareke ve teala. Okola so džanen so i lengo dužnost prema o Allahi tebareke ve teala, ama ipak mukhen hem na keren odova, hem keren harami ubrnuto. Akala, phralalen, so isi but amendar, so prvo sar prvo o namazi na keren, sar so valjan te keren, neka džanen kaj i patnja ano grobo adžikerol len. Sar na dujto i džuma, so but manuša mukhen zbog i buti, zbog akava, zbog okova, neka džanen so odova jekh farzi kaj o Allahi azze ve dželle bičhalđa ajeti, kaj vakerol amenge te mukha sa amari buča, amare buča, amari trektija te phena, pa te odazivina amen ko Allahi azze ve dželle. E akana, but amendar šaj keren o ibadeti, ama li na izvršinen le sar so valjan. E odova so na izvršinen le sar so valjan, odoleske ka patine ano grobo, subhanallah. Pa bisterđam, phralalen, te vakera okola so pomožinen e avere ko harami. A o Ibn Kajjim el-Dževzi phenel, okola so pomožinen e avere ko harami. Ka da jekh primer. But amendar desinđa pe leske ko ternipa, hem o terne avdive so te keren, te pomožinen jekhe te ovel le kamli. Ili pa te pomožinol jekhe džuvlja te ovel le kamlo. Ave tu, me ka kerav, nane problemi, me so ka kerav, so ka kerav, me tu e rat lea ili la, nane problemi, a? E pa džan, kaj tu odoleske so vikinđan, odoleske so phenđan, hajde be tu so kova čhavo šukari, me džanav tu, a? Samo akaleske džan kaj tu ka patine ano grobo. Soske pomožinđan či duj džene te keren harami Allahiske tebareke ve teala. Ako so to nijeti hine šukar, či te len pe, či te keren familija ili šta ja znam, ali bizo izni e dadesko ili dijako, odova i tano harami. O dujto primer so šaj te da, so pomožine avere, so kotro amare Roma isi 99% i. Me na džav ko bijav, soske o bijav harami. Ama nane problemi, me ka pomožinav tu ki salata, ko patlidžanja, me ka čhinav tuke len sa. Ma ki skara, ama me ka bešav bre, samo tu izvršin to harami. Me hinum odothe te pomožinav tu. Soske? Nema smisla. Ov hine ko mo bijav. A? Bare filozofija, subhanallah. Ama odoleske so amen but džana, odoleske o Ibn Kajjim el-Dževzi, rahimehullah, phenđa: Pazinen te na pomožinen e avere ko harami. Soske te pomožinđen okole avere ko harami, isto tumen da isi tumen harami sar ov so kerol. Pa odoleske ka patinol o manuš ano grobo. Pa o 29-to, phralalen, i tano okola so negirinen o anava e Allaheske azze ve dželle, hem leske sifatija. Primer damo. O Allahi azze ve dželle i tano Ar-Razzak. Amen sare u početku razumina odova. Hem phena, o Allahi tano odova so avenol o rizk, oja. Dži kana o Allahi azze ve dželle na iskušinol amen dži ko jekh nivo, so amen, Allah je Razzak, oja, ali dok tu na kere buti. E dok tu na kere buti, akava tu, znači, na dinđan e Allaheske azze ve dželle odova so prepadinol leske. So? O anav Ar-Razzak. Ov i tano o Allahi so šaj. A i leski buti ako mangola na, ili ov šaj, ali ov šaj, te dol tuke o rizk, hem tu hič te na mrdine. Ov šaj. Ali o Allah azze ve dželle mukhlja sebepija. Ili pa El Kadir. El Kadir i tano okova so odredinol, dol kaderi, kobor amendar na verujina ko kaderi. A? Dža le jekh drama, kere diso ili pa so džana me, ak. A? Te bi ovola ani garaža, na bi desinol pe odova. A? Ili pa, amen, ili pa o dada, so phenen e čhaveske. Te na dža sine odorga, na bi ovola akava. Odova i te na verujine ko kaderi. Soske o Allah azze ve dželle pisinđa ov te džal odote hem te ovol odija buti. Pa hem te na džal ov odorga, bi ovola aver džigde so ov bi osetinela odova so valjanđa te osetinol. Ili pa te dikhol odova so dikhlja, ili pa te uživinol odova so uživinđa. Znači, but amendar verujina ko Allahi azze ve dželle ko akava dini, sar manga amen. E sar manga me, hem sar mange tu, o Allah azze ve dželle isi le pe zakonja, pe lidžija, so akana ov mukhol tu, mukhol ma. Mukhol hem man hem tut. Mukhol amen ko akava dunjaluko, ker so mange, zamislin sar mange, ama isi tut jekh lidži, isi tut jekh zakoni so mora te dža pal leste. Ama ov na zadinol tu akana. Prvi stanica ko grobo, ka de dževapi akaleske. Sar patnja ano grobo, soske tu na verujinđan ko Allah azze ve dželle, sar so ov vakerđa te verujine leske. Ako Allah azze ve dželle vakerđa, hem ov i tano o El Kadir, okova so odredinol, tu valjan samo te ove zadovoljno odolea so o Allahi azze ve dželle bičhalđa. But i teško da jekh puti, teško i te doživine odova so Allahi azze ve dželle odredinđa tuke. Ama džan kaj o Allahi azze ve dželle odova so odredinđa i šukar tuke. Soske vallahi, o Allahi azze ve dželle mangol amen. Mangol amen, amen na džana kobor šaj, na džana amen te svatina kobor o Allahi azze ve dželle mangol amen. Ka vakerav pana jekh hadis kudsi, so but putja vakerđum, ama ka ponovinav le, soske te vakera tuke, o mo phral, kaj but putja šaj isi tu da jekh sumnja, kaj o Allah azze ve dželle, vallahi, mangol tu pobedor se ti daj so mangol tu. Ha? Pa ko jekh hadis kudsi, phenol o Allah azze ve dželle, kaj i phuv vakerol leske: Ja Allah, muk ma te phravđovav, pa či te peren sare o manuša ko tro haramija so keren. I ćela phenol: O Allah, muk ma te perav an lende, kobor haramija keren. So vakerol o Allah azze ve dželle? Te bi stvorinelan tumen, na bi vakerena džukhar. Subhanallah. Kobor o Allahi mangol tu. Ha? Akava isto sar te da jekh primeri, kana rovol to čhavo, to čhavo tikno rovol. E akana, tu žaline le, a kova aver, pa hajde be čhavoro, rovol. Ama oja, soske nane tlo. Te ovola tlo, bi ušteja ko pre, bi rupinea, soj leske. Soske i tlo. Akava vol ko tro mangipe. Ha? Akala avera, pa hajde be, phravđon o pljučja i šta ja znam, vakeren, a? Ajde, čhavoro i tano. Oja, soske nane tlo. Ama kan ka arovol o tlo, na ka phraven pe više o plučja, nego ka phanen te plučja, soske našti tu ka dišine sar so valjan, kotri žal e čhaveske, subhanallah. O 30-to i tano okola so prvo den prenos pumare godžake, pa o Allah azze ve dželle hem o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem so vakeren. Prvo ov, ako razuminol sar leski logika, sar la razuminol, ka prihvatinol la. Ako na razuminol, prvo ov ka dikhol pi logika sar so vakerol, pa tada ka svatinol, a, o dini kotro Allahi azze ve dželle hem kotro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Kobor amendar isi so prvo dikhen te svatinen on. A šta be, pa našti ovol odova. Ma soske našti ovol, soske vakere tu, ako vakerđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ako vakerđa o Allah azze ve dželle, mora te ovol adžukhar. Sar so, subhanallah, isi amen primeri ko Abu Bakr Siddik radijallahu anh. O Abu Bakr Siddik radijallahu anh, najšukar amal e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem, kana o pejgamberi alejhi salatu ve selam džala ano miradž, irinol pe, hem aven o mušrikja phenen leske: Ja Abu Bakr, a šunđan? So? To amal, phenol, kaj burakoa gelo ani Meka ano Jerusalim, kotro Jerusalim gelo ko Allahi tebareke ve teala. So phenđa o Abu Bakr, so bi phena sine amen? O Abu Bakr phenđa, ako vakerđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, sigurno gelo. Ama amen, na be, našti, ja, sar šaj be. Be, ovola harica čudo. Subhanallah. Soske? Soske amen prvo manga te svatina amen, sar šaj manuš te... O Allah azze ve dželle naredinol, kun fe jekun, budi, on bude. Nane odote so. Ama odoleske o Abu Bakr Siddik radijallahu anh, kana pučla le ov, kokori pučla: Ja Resulallah, a isi dži ko so šaj te huljol ko sa ofto vudara? O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenol: Ja Abu Bakr, nadina man ko Allah azze ve dželle so inan tu odova. Subhanallah. E so te nadinol pe o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem mandar tutar, kaj tu na verujine odova so valjan te verujine. Verujine sar tu so mange. Ili verujine kana inan šukar. Kana vol keda i poteškoća, ma muk bre sa. Ašta te dikha me buča, pa posle. Subhanallah. Sar mange tu te nadinol pe o Allah, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ko Allah azze ve dželle tuke hem mange. O 31-vo i tane, phralalen, okola so kukinen, phenol o Ibn Kajjim el-Dževzi, kana merol dži ko. Hem okola so šunen o kukajbe, a sar phenol pe. Znači, alhamdulillah te phena, amare purane kerđa odova, amen na kera više. Ali valjan te pazina amen, se isi akala purane amare panda so, kana merol dži ko on, soske nane džaizi dženaza, ako na kukinol pe. Sar? Na mukhlja nikas pal peste, te na kukinol pe. A? Mukhlja pandž čhave, o čhija pale kuku, kuku, na kukinđe, na džanđe te redinen pumare dijake. Hem okola so šunen, isto. Soske akate valjan tu, valjan te vakere, nane šukar odova, čutin akana, te pištine. Soske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenđa, najtikno imani i tano, a? Kana dikhen tumen ta jekh harami, phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, prvo valjan te ačhave vasteja. Našti vasteja, mujeja. Našti mujeja, vileja te mrzine odova so keren. E akava i najtikno imani, phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Okola so gilaben gila, phenol o Ibn Kajjim el-Dževzi, so o Allah azze ve dželle hem lesko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kerđe harami. Znači muzikaha. Okola so gilaben, hem okola so šunen, so ka oven lenca, ka patinen ano grobo. Valaj dikh, isi manuša so phenen, valaj sa šaj mukhav i muzika, be so šaj te mukhav la, našti. Valaj ka mukhela, ka mukhela. Ano akava dunjaluko šaj na. Kan ka patine odote, ka pere pišmani so šunđan sa odole pevačijen, sa odole gila, kotro ljubav, so mukhlja pe, mukhle ma, mukhlja tut, joj, kuku, a? Sa akala buča, phralalen, valaj amen hasa, ali valjan te razumina kaj jekh dive sa amen ka da odgovor odoleske so knačinđam amari duša. Soske normalno kaj o harami i muzika i šukar. Vallahi kana šunela joj. Pa prvo, phenena o ulema, i po harami i muzika nego i rakija. Soske? Soske i muzika čhivol tut te pije. Allahu ekber. Sar more? E pa dikhlan, prvo veljan te dilinđe, oj kuku, a, pevaj bre, a, džane so, pipinđam ko vilo, e pa odotar tu našale tu, na džanen više kaj hinan, e počmine te pije, dok posle, a, na džane te dža khere. Subhanallah. Okola phralalen so keren tirbe, tekije, hem tharen momolja lenge. Znači, okola so keren o tirbe, ko amare džamija na Kosovo, svaki džamija te phenav, isi la po jekh tirba, tekija, so džan o manuša odote hem roden, umesto kotro Allah azze ve dželle, roden kotro filani so mulo. Ha? Svako so kerol, hem svako so pomožinol odova, hem svako so na pomožinđa, na kerđa, ama džal tharol momoli, hem rodol kotro odova, odova i kufr, ama prvo ka počminol te patinol ano grobo, pa ka džal dalje. O 34-to, phralalen, i okola so keren ila ki vaga. Hem čoren ki vaga, hem čoren o hako e averesko. Hajde akana amen, akana kantari nane amen te čora, ali šaj te phena isto ani buti so tu čore. Sar čorava ani buti? Pa primer damo, tu dža ani pauza, ama ove Francuzi, soske na štempine odma, nego harica neka džan 5 minutja, će taman dok ka resav me, a či te ovol ma ekvaš o sati te bešav ki pauza. E odova čoribe so tu kere, tu čore ki vaga te phenav. Čore so o hako e šefisko so počinol tut. Tu znači beše, o sahati džal kut počinol tut džiko, a tu beše hem na kere buti, subhanallah. E akala manuša, phenol o Ibn Kajim el-Dževzi, ka patinen ano grobo. Hem o 35-to, hem ka završina, i o zulumčarija. Zulumčari značinol, phralalen, sa so tu kere, džandunoj kaj nane šukar, ama ake kere le, ake ćefiske. Sar so but putja šunđan džikas, so phenđa, pa džanav odova nane šukar, ama ake ćefiske. E tu so kere odova, ker ćefiske, ama inatiske ka patine ano grobo. Tu ćefiske ker, ama inatiske, a kasko inati? To inati. Soske tu ćefija kerđan, so? Kerđan odova so tu džanđan kaj nane šukar. Nane šukar. Hulilan ko hako džikasko, a vakerđan, me vakerav tuke, a? Ake samo me vakerav. Koj inam be tu? Pa me be, me inum, ake me inum. E ako tu, adava zulumi so kere, ka patine ano grobo, subhanallah. Odoleske, molina Allah azze ve dželle, či te kerol amen kotro odola so ka pazin amen ko svako čišo, subhanallah. Soske vallahi ano grobo ka ova kokore amare bućenca. But putja šunđen, phralalen, a, ko grobja, so phenđa o hodža. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenđa trin buća džane dženaza, duj irin pe, jekh ačhol. So ačhol? Akava ačhol so tu kerđan zulumi. Akava ačhol so tu kerđan tekija. Akava ačhol so tu na veruinđan ko Allah i ko sifatija. So, akala buća ačhon tua. E posle tu valjan te raspravine tut e Allahi azze ve dželle zbog sa akala buća so kerđan. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.